Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora bekkúne bicí sai fúinno ar deikkó, añí yiántu hafta age Bangladecór maze refugee camp ot uggwá visit goijjí de íbar babote. Toi aijja añár video onorare íbar babote kessú hotá ekká añí hoi deháiyum. Toi goto haftar maze giyé de camp or maze añár íba tin nombor visit. Añí age 2017 September or foila haftar maze uggwá giyílam, zeéñtte niki refugee camp no bañdé, refugee ókkol aá cúru goijjé de ottór maze. August or 25 tarík mamala óiyore añí September or first week or maze Bangladec foóñiccílam. Toi héñtte camp no boiyé, manúic ókkol aiyé de ottór maze añí héçe accílam. Abar 2018 May maze giyílam. Héñtte camp baindé, camp daste mani mura ókkolor maze gór ókkol baindé, bekkún eraiya, eraiya mura ókkol, gas gusala kessú nái. 4 bosór fore yá Allah ye amottú loi zabaiyé. Yar baade daste ARU DG hísabe loi zabaiyé, Allar hukum. Toi 2022 Jun macot giyé de, zor beci. Kintu camp ot zehón foóñiccí, camp saite añáttu añár sókor aró dhoilla ói giyé goi. Beca beci gas gusala ókkol uiththé, ail ói giyé goi. Ende saite sóke saite gom lager, dilor bútore gom no lagileyó. Toi Allar hañsé cúkuriya gorir, amottú camp héçe añáre zai faijjí de yián, ar Bangladecor government ore beca beci cúkuriya gorir. Ar Bangladecor government e endilla goríyore mataiyore uggwá ARU DG hísabe dawot diyore loi giyé de yián. Ar government or, Bangladecor government or beca beci cúkuriya, ar government or official ókkolore ze tará niki añáre protection diyé, airport ottu bair loiyé, camp ot loi zai diyé, fúañti accíl, security diyé, ínolla bóli, bekkúnolla bóli beca beci cúkuriya Bangladecor government ore, ar Allar hañsé cúkuriya. Toi añáre visit ot ki hondilla óiye bóli hoilé, añí onorare saito giyí, kintu onorar loi boiyore hotá totá hoi no fari beci, onorar loi mila zula beci gorí no fari, kintu onorare saito giyí héen óiye fani. Toi Allar hañsé cúkuriya, eddur zai faijjí de, kiyólla camp or security zoriya, hálot or zoriya, beca beci ki camp ottú camp ot guribálla yián government e advice no gore, te etolla bóli tará zeçé niki secure asé héçe loi giyé, héçe giyé. Zeddur giyé héddur loi beca beci kúci laiggé, decór manúic ókkol deikké, taite dilor maze en lager de ki añára farat giyé, Mondur maze bout fara ókkol asé, Hairfara asé, Hoñtila asé, Haorbila asé, Hayangali asé, naki endilla farar maze giyé fán, onekkán héen lager nizor manúic ókkol. Kintu manúic ín or siyara de dilor bútore dekíle nizottú fecman gán aái zagói. Toi Allah ye añáre loi zabaiyé, toi e trip or babote ela kessú hoi, hái, mani, añár ARU form óiye loti añárar bout organization ókkol asé duniyai bekkúlla. Toi ibá daste foila cúrut uggwá ARU r ók añárar Rohingya organization or delegation manúic hísabe, official hísabe Bangladece matai loi giyé de. Toi añí ibá zehón sófor ibá goijjí, ibá beci secretly gorá foijjé, secretly mani ítara añáráre hoiyé de ki Bangladece ekka honikka no hoibolla. Toi yíanor uore daste añárar maincé fúniyóre kessú tin dhoilla jinís niyóille añár soforor uore. Ek, hodún hoódde ki añárar loi biyasana no gorí kiyólla giyé, añí ítarar loi biyasana no gorí, nizor manúic ókkol. Ar dháiye hoódde ki, añáráre no hoó kiyólla zadde, híya uggúa asé. Ar tin nombor uggúa asé de íba, ziín niki Bangladecór maze, Chittagongor maze añárar giyani guccí ókkol asé, dustó bondú ókkol asé, tará hoódde ki, añárar héçe ekká no ailó, añárar ekká tusai no giló. Dilor bútore hañder, Chittagong zaibálla, kiyólla añár bafor hóbor ó héçe, añár mour hóbor ó héçe, añár mour hóbor ó héçe, añár jeçár fut, mour futbáir hóbor ó héçe, ar bout giyani guccí ókkol ehón asé yó, bekkúnor héçe zai beraitó zaito mone accíl, kintu hálote no de, zai no fari. Toi yián sorry, ar sámnettú Allaye mouka dile bekkúnore añí dahá goijjúm buli dilor maze erada asé. Ar zetará niki añár loi guccá óiye, kiyólla tarár loi biyasana no gorí zaite, zetará niki añár loi guccá óiye, añí taráre no hoi Bangladec zaite. Añí bútore hoggúa maincóre hoó foijje, nizor bazar tin sairgúa manúic. Toi añí no hoi kiyólla buli hoilé tuáñrar loi biyasana kiyólla no gorí, ar tuáñrare no hoi kiyólla añí Bangladec zaite híyan. Ibá trip ot zibá aiccé, híba ARU DG Rezauddin olla aiccé de no. Híba ARU DG age uggúa accíl Doctor Wakaruddinor trip. Híba Doctor Wakaruddine tarár loi hotá hoóde prai ek bosór óiye. Onará zetará niki añí no hoi, añí no fúnai, ítarare de Doctor Wakaruddine no fúnai fálla. Doctor Wakaruddine de no hoó fálla gura bosór híte hín loi hotá hoódde híyan zaibálla buli. Toi híbare trip ó dil de Romzanor age zaibálla buli. Romzanor age zaibálla naloi ítar maze tattú gat cúkka no óiye, ítare bone marrow transplant goríyore zehón Romzan gorá forer, híte hoiyé de ki Romzan baade zaibo Allah loi zabaile. Toi kintu Allar hukum Romzan furaiyore ahérir maze híte duniyaittú soli giyé goi. Hétolla buli ar híte zai no fare. Toi hé trip fore hó Bangladece añí zehón DG ói aiccí, toi añáre zaibálla buli tará invite goijjé. Toi añár báiye ziyán niki honikiyóre no fúna, honikiyóre no hoó, etodin ek bosór mulas ham soledde, hotá hoódde. Toi hé promise án añí añár báiyolla buli raikkí, ar Bangladece hoiyé de híyanore añí raikkí. Toi onará zetará niki guccá óiyo, zetará niki añí no fúna buli hoiyó, híyan daste onará buzí faribá buli acá gorír. Toi híyan baade añí de Bangladecót giyé, ere DG hísabe añí ki goijjí, ki dekkí, ar ki goríballa báiffi, híin ekká onoráre hoi dahái. Toi zehón Dhaka foóñiccí, añí Dhakar maze official ókkol loi dahá óiye, duwá tinnúa meeting óiye, héçe añí emphasize goijjí de añárar repatriation, ziín niki añárar manúic górot zaibogói, añárar manúic hodún añárar Rohingya bái boin ókkol, ziín niki Bangladecót maze aiyóre shelter loiyé, temporary aiyóre roiyé de, Bangladecór hañsé beci cúkuriya, ziyán niki tará ekkán zaga diyé. Ar refugee camp or maze halot, fuaindor education, fonnar babote, fonnar zoriya, fonna fori no fare de tolla buli manúic fuain ókkol behar bóriye, héttu híinor zoriya crime ókkol beci ói giyé goi, ze zeikká fa híyan goittó sar. Toi híinor babote hotá hoó giyé, tarfor ICJ r babote hotá hoó giyé, tarfor Bangladec loiyóre, ARU loiyóre, miliyóre, keéngoríyóre ham gorí faribó de, yá ki manúic górot zaiboi golla, híinor babote, ICJ r babote, education or babote, ARU keéngorí héçe zaiyóre, tíaiyóre, tarár fúañti tíaiyóre, maincólla faida gorí ham gorí faribó de, híinor babote beca beci tarár loi discuss gorá giyé, and Bangladece yó beci cooperation daháiye, añí híyan uore beci kúci óiyi. Ki zeddúr no bafe héddur añáráre ibáye ítara daste eddur cooperation daháiye. Tarfor dhákottu añí Cox's Bazar geilam, Cox's Bazar maze yó area UNHCR óite, IOM óite, tarfor government or agency asé de híba óite, tará hín loi bekkún loi dahá óiye. Dahá ói baade añí hédin 19 tarík, June or 19 tarík, 19 taríkor maze camp or maze go home campaign accíl. Toi hédin zor beci, ar añáttu meeting ókkol accíl, añí hédin no zai. Campaign íba kúb bála campaign óiye, kiyólla añárattu duniyaire dahá foribó, ar local maincóre yó dahá foribó, kiyólla añára ede hámica lai roi de no, añára zaiyum moi, añára zin niki añárar rights ókkol asé, añárattu uggwá insán hísabe ze ekkán decór maze óiye, decór maze zin zin fa asé, hín loiyóre añára górot zaiyum moi de híyanore, añárattu duniyaire yó tekka telaile dahá foribó, ar local maincóre yó bar bar dahá foribó de ki añára tuáñra ede burden goittó aiccí de no, añára górot zaiyum moi de híyan. Toi híyan añárattu aró bec gorí dahá foribó. Toi añí hédin no zai, añí tarfor din giyí, tarfor din giyí de hédin de asté June or 20 tarík, e 20 tarík híba de asté International World Refugee Day buli hoó, íba UN ottu goijjé de, refugee lla buli, ódode añí giyí de time loiyóre, óiye, toi añí camp ot geilam, camp ot zaiyóre, foila cúrut hoiyé fán camp de asté agor dóil nai, beci ail ói giyé goi, ail óile yó bútore de asté zin niki ail gasór tole de asté manúic ókkol asé, iín dilor bútore bekkúnore handa, handa, bekkúnor dil andár. Toi andár buli añára uggwá insán hísabe andár híyan honódin for ói aibálla, keéngorí for ói aibó híinore añára de asté kucíc goríbálla buli laimmé, toi kucíc goríbálla aiccí, incállah añára kucíc goijjúm, añárar kucíc kamiyabi óibo, kucíc gorón añárar ham, mani húkum aiyón híin Allah taalar ham, kiyólla rait hoó de híin uggwá insán ola rait hoó de híin zindigi bór no táibo, incállah añárattu din ó aibó. Toi héçe añí camp 11 ot geilam, tower ot uiththílam, tarfor school ókkolot zaiyóre sailam mui, kiyólla añí Dhaka tulóte hoiyé de ki school ókkolor maze añáttu saá foribó, héçe UNICEF e forar program gorér buli hoór, Bormar curriculum diyé buli hoór. Toi añáttu saité mone hoór de tará keén keén gorí forar, forar din ki forar, Burmese curriculum diyé, kiyólla añára Bormar maze fonná foijjí, toi hín fonná hín hondilla ówa foribó, hín añárattu malumat asé. Bormar maze high school foijjí, Bormar maze college ot loiyí, college ot foijjí, toi degree loiyí, toi añára ót fai. Hondilla gorí fora foribó de hín, toi school ókkolor maze zaiyóre saiyí, héçe saiyí de héçe beca beci de mani zeén gorí fora forer héndilla gorí noór, toi hín añí wafes zaite Dhakar maze amottú hín bekkún hoói deháiyi. Toi ítara hoódde ki hén toile tuáñra de asté ARU hísabe añárar maze añárare mani tuáñrattu aró engage ówa foribó, añárattu aró dahái diya foribó, toi añára ziyán niki bála ó, yíanolla buli goijjúm, hén gorí añáre wada diyé. Toi incállah añára kucíc gorír, kucíc gorár maze añára hondilla gorí kucíc goijjúm hoilé ARU ye, añárar education department ókkol asé, añárattu ARU ttu bor secretariat ókkol asé, department ókkol, hín asté asté añára ikká loi zaiyum mui, héçe kiyólla añárar main ham óiye de Bangladecót, kiyólla añárar main refugee óiye de Bangladecót, prai 12 lak manúic. Toi añárar education department e héçe ham goríbo goi incállah. Refugee department e héçe ze ham goríbo goi incállah. Humanitarian department e héçe ze ham goríbo goi incállah. Ar health department, health or babote yó añárattu beca beci engage gora foribó, hín ó héçe gora foribó añárattu. Híya baade yó areggúa añára incállah goijjúm de Women and Children Affairs. Toi beçiyaindor babote kiyólla añárattu beci kabil kabil maiyafuain beçiyain ókkol asé, añí lok faiyí camp or maze. Toi hítarare loi miliyóre uggúa secretariat, uggúa department, uggúa héçe óibo incállah. Toi híba hítara héçe ham goríbo beçiyaindor babote kiyólla camp or maze ehón data hísabe sailé bosórot asé 30 to 35 házar fuain ór. Toi hín fuain 3-4 bosór zoi zargói, hodún hodún 2 bosór zoi, 3 bosór zoi, tarfor beçiyain ókkol hítarar honó dhoilla añára skill cíkai faille, honó kissú ham cíkai faille, indu-emu ham ókkol cíkai faille, ya kissú sewing tewing, keéngorí garment goré hín cíkar, aró kissú cíkai faille, hín de asté Women Affairs ottu asé de, héttu aibó, hétolla buli añára incállah híba yó cúru goijjúm héçe, híba bade areggúa cúru goijjúm de incállah, híba ki buli hoilé ARU Youth Wing. Híba añára launch goijjúm, híba maze de asté online form añára launch goijjum, online form aibó, application aibó, héçe youth ókkole duniyai bekkúnottu ARU r youth wing olla buli héçe cók goríbo, héçe ítara member ói aibó. Toi endilla ói aile duniyair maze bout dilla youth wing ókkol asé, asté asté ítara coordinate óibo, connection óibo, ítara ettu bout cíkibo, ítara ezzon ezzon zana fúna óibo, bekkúne siníbo, hétolla buli íba uggúa bála idea hísafe añára ARU youth wing hoiyóre uggúa launch goríbolla buli online application, incállah añáttu zin niki fuain ókkol añáre modot gorér, beci bála bála fuain, ítara bekkún PhD gorédde fuain ókkol, tarfore experience asé de fuain ókkol duniyai bekkúnottu hín añára loiyí, toi hítara asé hín ham incállah cúru goríbo, cúru goille añára onorare zanai diyum, híba ARU youth wing híba hoñtté launch óibo, application hoñtté available óibo, incállah hín aiyér. Toi onora intezar goró, hín asé beci, mani fuaindolla bála óibo de jinis ókkol, kiyólla ítara ettu bout cíki faribó, héçe chat room táibo, héçe ezzon ezzon sina fúna óibo de héndilla department ókkol táibo youth wing or maze, incállah añára hín bekkún gorír. Toi añára hono boi no táikkum, añára ehón ARU etodin ibá asé first time camp or maze aibálla añárare ejazot diye, no, bana ejazot no, héçe añárare kissú ham tam goríbolla yó ítara yó ape gorér, kintu zehón ape gorér añárattu gorí zana foribó, añárattu háli gán no, toi zar zar department loi tete tete den gorá foribó, añára age asé bekkún advocacy goijjí, fúañti bekkún zedún asé hédún bekkún advocacy gorér, yá añárattu zar zar gúa tare tare alok gorí fela foribó. Tarfor self, ki hoó, self employment keéngori goijjum, añárattu incállah samettu hín aibó, psychologically añára keéngori maincóre cánti diyum hín aibó. Ar añárattu arekká beci important jinis óilde data collection. Añárattu data táka foribó refugee r maze, fuain hodún asé, fuain hodún fonná forer, hodúne fonná fori no farer, hodún buró ói giyé goi, hodún beçiyain asé, hodún fuainor, hodún miyalafuainor, hodún morotfuainor, hín asé beci zoruri jinis añárattu data collection or maze yó, añárattu ARU ttu lead goríyore, department uggúa loiyore, añára incállah samettu hín no goijjum. Toi añárattu advocacy gorón ottú aijkal añárattu buli, añárattu ki ói giyé, añárattu field ot zaiyore ham gorón, hama ham gorá foribó, añárattu aiyó foribó, bekkúnottu engage ówa foribó. Toi hín asé ehón añárar ham kiyólla añáralla rasta kúli diyé. Toi añárar rasta kúli diyé mani añárar zindigire, añára sára zindigi bór giyat no raikkúm, andara no raikkúm, añára foror ainnúm. Toi hín baade yó añárattu keéngori soillúm, keéngori no soillúm, hín ekká añárattu bout, añárar gare añárattu cíka foribó, kiyólla camp or security beci hóraf, maincé beci duk far, toi añárare añára duk dite hín, añárar gura fuain ókkol, báiyain ókkol, báifutain ókkol, báinain ókkol, tuáñra buzó, tuáñra maincóre ador goró, ezzonor ezzon muhábbot goró, ezzonor ezzone modot goró, hín goillé Allah taalaye fosón goré, ar afosor maze ador muhábbot ó. Toi hodún manúic ókkol asé de kissú nizor faidalla buli hono kissú goródde óibo, Obama hoitó sailé, yiántu dui sair din age uggúa video bór circulation goijjé, ze niki, ze bending ki goijjé, ze hotá ókkol hoiyé, ar experience mozin manúic íba honodin iskulot no foredde óibo, toi híba tarar nizor kissú faidalla buli video híba nille, ziba niki fua uggúare fua duwaiye maredde. Toi manúic ói hoóde, soóya hoóde, Rohingya ókkolore ekké ar kolejor maze keéngori marer. Ó bái, tuñí ze hotágin hoiyó, tuáñr gare tuñí báfi soó. Añára Mondur maze fonná foijjí, high school ot fonná foijjí, high school ot Mondu foijjí, Aladdin Chongot Mondu foijjí, Muladen Chongot Mondu foijjí, college ot zai Rengunot foijjí. Bormat zehón college ot foóñse goi, héçe uniform nai. Chowsing fine de bana high school or maze, ar Aladdin Chongor maze, Muladen Chongor maze. Toi ela college or maze marer héen goille, fuain finde de fuain kintu asé, chowsing finde, school or dress finde. Toi keéngori college or fuain óibo? Ar ekkiya maze marer héen goille fuain inde Borma hotá hoór, ekkiya hotá Borma hotá no hoó. Ar zodi fuain hínor maredde óile high school ot óile edduwa, ekkiya maze endilla high school nai de, building or bútore 30 asé de, endilla high school de ar no dekí, yai nai. Toi ín banai tanai ore bái hotá ókkol hoói ore nizor faidalla buli oinno maincór dilor maze cók golai no diyo. Endilla zetará niyalaiyé tarár nam tam añárattú pablik di niyolon sa, niyalaiyóre hoón sa. Mani iín daste hóraf kam. Tuáñr video uggúa niyalaiyóre nizor faidalla buli ore endilla gorí hotá ókkol hoótte hín. Hín no hoiyó, ador muhábbot goijjó, nize no zainle no mati táikko, cíkko. Toi oinno zonor faida óibo de yíanore saiyó. Toi tolla añárattú solté fitte, añárattú bicí mani báfi sinti ore gorón sa, ki gorír, ki no gorír. Refugee ókkol só hodún dukkót. Tará dukkór uore asé de héçe uore aró noiya noiya hotá hodún loi tará maincór matár maze golai dór. WhatsApp e WhatsApp e duñrer, maincé maincé hoijja bazar hín loi ore. Ze niyalai ítattu saisé gom lager de eri. Añára refugee Indiyar maze hondilla dukkót. Añí Bangladecor maze transit refugee camp ze asé, yíanor maze geilam, prai héçe házar der házar asé, Indiyattú foóñiccí aiyé. Tarár hálot dekíle nizor sókor faní rakí no fari. Takot nai, kiccú nai, nize kiccú gorí no failleyó, homot zaiyóre tarár hotágin fúni fari de héddur. Tará añáráre hotá buzái fare de híyan óibo, ítara zeddur ítara kúci ór. Hotá hoilé añí Indiya Jammu Kacmiror maze hotá hoilam de tará ze dukkót. Toi kintu ehón añárattú Bangladecólla advocacy añára bicí gorí felaiyí, Bangladecólla añára héçe zaiyóre ham gorí farir. Ehón añárattú Indiyalla buli advocacy beca bicí gorá foribó. UNHCR ore leká foribó, hoó foribó. Hín manúic bicí dukkót, Indiyar maze za refugee ókkol asé hín. Tarár hálot dekíle, tarár hálot fúnile, mani hín dilor maze bicí ocánti aiyé. Héndilla Thailandor maze ehón aijjó añárar maincé but but manúic ókkol, miyalawain ókkol di feçair, 4-5 házar óiye Thailandor ziyólor maze. Zendilla hána tána, zendilla mone hoó héndilla hábar. 14 bosóijja, 15 bosóijja, 13 bosóijja maiyafuain ókkol ziyólor bútore. Hodún ziyólot hoçé hoçé asé, honikka hoói no fare. Hono UNHCR ore zaiyóre hono sai no fare. Añára honikka zaiyóre héndilla gorí diyó na advocacy. Thailandor maze uggwá duwá manúic asé, tará hodún gorí faribó. Te añárattú Thailandolla de Indiyalla beca beci advocacy gorá foribó. Añára diplomacy goijjum de no, añára advocacy goijjum de. Tuñí bekkún niyolo fúda ziyót asé yíantu boiyóre hoilé no óibo, añárattú traveling gorá foribó, héçe za foribó, héçe saá goi foribó. Toi añára hín gorí féille, deké de ítattu ekká gori dilor maze cánti óile aibó. Toi étolla buli, ó báiyain, ó bóinain, añára baáre así de ítara, tuáñra refugee camp ot así de ítaralla, decór bútore así de ítaralla, añára zeddúr fari héddúr kucíc goijjúm, kucíc gorón añárar ham. Ziton no ziton, fon no fon, hukum aiyon, hín Allah taalar ham. Kintu añára daste saccai loi goille, añára mani eddin añára hámaha saccai maze foóñiccúm. Toi añáttu hoóidde kemor maze onora ezonor ezon ador muhábbot goró, ezonor ezon dóñk diye, raitta manúic, bout manúic gúm zai no fare, oinno zaga zaiye gúm zagói fare. Toi hín nizor koumore nize en goille, añárar koum hín oinno zone, oinno koume en goijje buli añárare bonai zalaiye buli, haitte buli, maijje buli, furat diye buli, logiye buli, házai felaiye buli. Toi añára ekkán decót ai fana loi de, héçe zodi añára maincóre añára zodi en goródde ói táile, añára ki hín insaniyot né? Hín buzá foribó. Toi ar ze miyalafuain ókkol tuáñra di feçor zamai dibálla, ottú moloi óiti ze hundilla hundilla gom gom manúic ókkol Malaysiar maze, ettú miyalafuain ókkol loi zabatte, hotor maze hodún hazi zagói, hodún zulum ar hodún ziyolot. Onora, añárattú bekkúntu buzá foribó, hínottú basi zaga foribó. Te samnettú aró kamiyab óiballa, aró ham gorí fariballa buli. Añí zibá team baindí, híba loi team loi aró youth wing zibá uggúa aibó, hítara loi to miliyóre aró ham tam goríballa, fariballa buli Allaye añárar toufik douk, añáre toufik douk, ar añára bekkúnore cánti hode time híyanor maze hára foóñsok goi. Bekkúnore Assalamu alaikum. Onora bekkúne dua goijjó.